Ya, di sore kali ini aku mau tes suara knalpot full system ya, yaitu Daytona GP Taper di Yamaha WR 155R ini, yang seri GP Taper Competition. Yuk langsung kita dengerin suaranya kayak apa. Ini pinggir jalan Purwomartani atau Solomartani. Wah, Jogja lah, jalan gede ya, aman. Jalan gede, bayar aman. Tanya lain. Stasioner tes bentar gitu ya. Posisi RPM 3000, narik lagi di RPM 4000. Di like dan di subscribe channelku kalau kalian suka video seperti ini. Tes suara tekson orang motor tuh bos, pinteran nih. Sekian video kali ini, jangan lupa tunggu video selanjutnya. Salam satu, dadah. Dadah.